Peb kom nyuam npaj peb lwm sub lawm. Lwm sub, lwm sub. Peb tab tom kiag lwm sub. Yog lawv li cas los lawv tos tsis tau ces peb mam li peb li dhia mus txiav ntoo los. Kuv ntoo xwb. Lawv qw nphoom xwb. Qw no no. Ab, cov ntxov nkawd twb los txog ntawd cia tau ib pliag. Los los. Los puas tab thaum soj tsam no twb laib 30 nas this lawm. Koj twb yuav txog puas tab thaum kuv hu nyuam qhuav 8 nas this. Tau yuav txog. Tib pliag txog. Tib pliag txog. Ib los no mas pliag. Lub nyem no, kuv hais no. Txhob hu caum pliag txog. Ntawm nej keeb ntawd sub na kuv mloog tham na. Los tag nws txawm lub tsis los. Tsis los, ntawm nkawd tsis muaj neeg zov hab nws tsis los. Neb tsis hais ntawm lub neej ces kuv los 4 moos kom los kom txog. Nag hmo yeej hais li, 4 moos los kom txog, 5 moos tej. Tsis ntawd nqaij ub tshaj tab sis. Tuaj yuav lub txhij. Ua peb tsev neeg qhov twg a, xyov yus tsev neeg qhov twg yus tsis. 我跟你讲，这直播你一般你都看不到的，我们都近距离在。 Tom ntej no. Ua tiam sis rov qab. Ua zoo cas poob ua lawm. Kho siab tiag tiag. Tsis txawm tsis hnov no tsis pom muag tsis pom mus tau lawm ho dag qab tov lawm dag qab tov lawm tuag qab tib tuav mus tuag qab tib. Lawv ncig tsawg lwm tiag na. Ncig tsawg lwm tiag. Lawv nej tsuj kuv kab taw os. Tom lwm qaib na. Es ho mus no los? Peb los lwm qaib os, qaib lwm teb. Thaum twg lawv tias nres no ces nres. Tus ua dab tsi li no yuav qaug tsheb li os. Tiag, hais tsam koj poob qhov kwj deg thiab os. Nyaj tau kab yom. Lawv hais ntawd tab sis lawv lwm qaib tag lawv tsis muaj qaib tua yom. Leej twg hais ntawd koj na tias? Qaib saum no. Pais los, pais hab. Pais tsev xwb, nqaib yog ntxiv los? Pais. Pais kiag. Pais los. Pais os, nej cov teb muaj pais os. Yog ua koj ntxhais los phoj me nws ntxhais no. Es koj nyob hauv nws lub pob tawb. Koj los noj nram hav yog koj thaij cov kuam cov qe thiab ib. Ntxhais qaug das rau peb txawm siab xeeb txab txawm txhij qaug das tej yim luam, qaug das tej yim txhij poob rau luam nyuj rau luam das. Noj tus lau mos. Noj tus lau mos. Cia li sawv tsees rov los twb niam lawv tias niam cov txiv, txiv los tias txiv cov tub, cov txiv thiab tom tau los, sim siab los tom tau hau ces sawv tsees rov los, yam puas yuav mus pov ntseem ces puas yuav mus poob tsis mus sab li ntau. Kuv ib tse 20 leej los tau hoob vam ho, koj niam txiv txhua leej pem txhua txhua qhia tsoom hu hu, koj lawm niam txiv txhua leej pem txhua luag, qhib tsoom hu hu tau ib tse 20 leej ib tse 20 tus, cia li sawv tsees los rau hauv vam ho, cais no los rau hauv noog yam kuv yuav pov es yeej kuv yuav koom nkaus los rau hauv vam ho los nyob, kuv thiab kuv los qab thiab kom tau los ho, ntxeem thiab kom tau hau ces sawv tsees rov los twb nai, tuav qaib no. Koj ua tsi na? Seb yuav thaum twg mam tuaj twb tau na. Kuv los caij tuaj peb yuav siv. Yog neb nkawm qaib no tsis yug ua tub tsis yug ua tij, tsis yug ua viv tsis yug ua ncaus, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj yuav yuav neb ua ncaus yog li nco. Ces khawb li ko yuav tsis kuv ib tse 20 leej ntuj kwv ntuj tij leej hlob tus yau, me ntsuj tub ntsuj nyab xeeb leej xeeb ntxwv los lawm qa hlo. Ces tau nyem kom ua plaub tub nplaig nkaus vos xwm nyum kub, ces tau nyem kom ua plaub tau nplaig nkaus vos xwm nyum hau qhov muag poov ntoob qaug dawb paug. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj tsis kuv ib tse 20 leej los rau hauv vaj hauv tsev los nyob qav tshiab kom tau noj, deeg tshiab kom tau haus na. Peb yuav pais de zaub na. Thaum ub kuv los mas tej no muaj hma iab kawg, tab sis no tsis pom hma iab li os. Iab twb tag. Peb yuav pais kwj ha mus de zaub. Teb chaws no mas tseem muaj muaj hav zoov, tim tej no lawv tseem ntes ntes qav ntes ntses. Peb niam lawv nyob kiag ntawm ntug zos. Ua yaus, ntxhab mus no li ntag, neb puas tau tuaj yug zaub na? Neb puas tau yug zaub? Neb tau yug zaub? Neb tau tuaj yug zaub hauv? Ab, yog nej qhov niag kev no phem cuag. Tub li os. Ub, ntsis mas kuv tsaws ntog. Qhov twg na? Tub, ua zoo koj ntag os tub. Phoj me, nej li txij cas na? Nej li txij cas los? Tag nrho na. Tag nrho los tim no si na. Ub, no tiag. Peb niam lawv ua lawv zaub zoo tiag. Neb tsis de coj muag. Zaub txhwb rho cov no los? Qhov av no leej twg li? Nej mus hais nej yawg, nej ua zaub los? Ces tseem tshuav qhov pem no los? Txawm qhov pem niam ua thiab. Ces niam tseem ua ua ib ntsis niam ua nto puag saud ka. Me tub, ua zoo os me tub. Dej yaub. Ob me nyuam plis dej yaub. Phoj me rho tej qho tuab tuab no. Me nyuam plis dej yaub. Me nyuam plis dej yaub, ntuj twb de tsis laiv os, xub siab tshaj. Txhwb zoo zoo. Me nyuam plis mus de yaub. Neb tsis tuaj yug zaub? Ntuj, phauj xwb, phauj me, koj tus tub muab rov qab rov quav tas li os. Ntuj, kuv tus tub de zaub. Ub, tiag tau tiag sav. Ub, tiag laiv lawm tiag. Ne, nram koj tsis yog zaub na. Maj mam os. Ub, de zaub tiag. Laiv ces pais tsev lauj. Pais tiag hos. Cas neb tsis cog lwm yam zaub thiab? Cog tib co zaub paj heev. Zaub tab tom zoo. Tseem tshuav pem no tseem yuav ua ntxiv thiab. Lawv ib teg zaub, lawv ib teg zaub no. Phauj me, neb tsis mus yuav lwm yam zaub los cog li, neb cog tib co zaub paj ntshe. Me tub, txhob ua pog cov zaub tuag tas pog cem cem lawm. Pais tsev. Pais. Tau khib dwb no mas khib dwb tiag tiag. Tau me ntxawg, txhob muab pog cov zaub rho. Laiv a, pais. Tus tub mas khib dwb dhau. Pais tsev os, pais tsev os. Me tub, me tub pais tsev xwb os. Neb tsis cog ib co zaub es nim no kav ntswj rau ne. Muab lub thoob kuv. Ne, me tso zaub rau hauv. Pais lauj. Ua zoo neb ntxeev tiag. Muaj kaus suab tej no sav. De laiv ib thoob zaub, de laiv cov zaub paj tab tom tsa ntsuag zoo. Ob yog tsis tshua los av tag os. Sab sab, ua pom lub pab tag rho. Tsis tuaj na, me los na. Yog li no xwb peb mus tsis tau kev nce toj li os. Nce toj ces sab. Ntshai ka.